เรากลับมากับอันนี้คืออะไรวะอุ้ยเรากลับมากับฮอกวอตส์เลกาซี่ค่ะอันนี้คือลูกอมอะไรอ่ะเป็นลูกอมเวทมนต์อะไรพวกนี้เหรอหรือขนมมันคือลูกอมอะไรวะไม่รู้อะตีเป็นลูกอมไปก่อนแล้วกันล่าสุดเรามาอ๋อต้องไปหาเพื่อนอยู่ไหนวะเพราะมันเปิดอย่างนี้เหรอโอเคเปิดแล้วสมมติถ้าคนอื่นอยู่ข้างนอกจะเต็มหน้าเลยใช่ไหมโอ้โหวีเดี๋ยวนะเราลงไม่หรือว่าเราเข้าห้องอื่นได้เหรอวิจริงด้วยแต่เก็บไปก่อนอืมเดี๋ยวมันก็มีเวลาให้เราสำรวจยาวๆเลยอืม You don't need to be frightened, little cat. นี่คุยกับใครอ่ะต้องคุยกับคนนี้ก่อนก็ได้อ่ะสวัสดีครับเลอโนล่านอล่าดิ Oh, hello. สวัสดีครับ She's awfully regal, isn't she? Is that your owl? I don't know who she is. Likely one of the Hufflepuffs around here. Owls choose their own company anyway. Wait, you're the new 5th year. Quite the dramatic entrance you made. Can't imagine wanting to call attention to yourself, especially since everyone will be watching to see how much you already know. โอเค I ฉัน am ไม่ a ต้อง bit concerned. I have a lot of catching up to do. Indeed, ครับผม 4 years of schoolwork is a bit... Being that far behind, I'd feel so... inadequate. Of course, presumably, as a hard-working Hufflepuff, you'll prove yourself in no time. I'm hard-working too, as you might suspect. But sometimes I think I should have been a Ravenclaw. I've rather a searing wit. At least people have always told me so. I'm Lenora, by the way. Lenora Everly. Well, mustn't keep you. You've such a lot to do. Huh? Do you really think you should have been in Ravenclaw? Well, my brothers were. They both work in the ministry now. I suppose you could say that wit runs in the family. My aunt was a Gryffindor, though, and I've always had plenty in common with her. Determination, valor, daring. The old sorting hat was spoiled for choice with me. It was nice meeting you, Lenora. Of course. Adieu. นอกจากหมวกคัสสันแล้วเขาใช้เกณฑ์อะไรในการเข้าบ้านนะต้องถามคุณหมวกใช่ไหมแต่เราหมวกไม่ได้ให้เลือก You ให้ don't เรา need เรา to เลื be อกเอง frightened, little cat. อันนี้คืออาเธอร์แกล้งอะไรน้องแมวบอกหรือว่าช่วยน้องแมวลงมาใช่ไหม I can't quite reach. เอาก็ลงเองได้อะเธอ Hope they can catch him. Big castle for a student to get lost in, let alone a cat. I'm sure you'll find your way, all right? I mean, it can be a bit overwhelming at first. I still get lost sometimes. Welcome to Hufflepuff, by the way. Really glad to have you in our house. I'm Arthur. Thank you. Nice to meet you. Was that your cat? No, one of the first years, I think. Don't have any pets of my own, unfortunately. My mother doesn't think too highly of them, especially magical ones. เนาะสัตว์น้องเราน่ารัก I'm วิบ้าน sorry นี้ to มัน hear เน้นแบบ that. สั I ตว์ think เหรอ magical beasts are rather incredible. Best thing about coming to Hogwarts. Nifflers, glumbumbles, bowtruckles. I thought they were only pictures in books before. Well, Dad did bring home a puffskein once. Mum was furious. Anyway, I better go make sure the first years caught that cat. Don't want them to be late on their first day. วิเราไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับชื่อสัตว์เลยอะน้องคือตัวอะไรวะเคยมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองหรือเปล่า Have you เราจะ ever มี had สัต a ว์เลี้ยง pet, ไหมอะ Arthur? No. My mother's a muggle, and as soon as the puffskein that my dad brought home stuck its tongue up her nose, it went right back to the shop. อ๋อน่าจะเป็นเหมือนพวกนกอะไรพวกนี้ปะไม่แน่ใจหรืองูเหรอนึกไม่ออก Nice meeting you, Arthur. And good luck finding that cat. Thank you. Try not to get lost in the castle yourself. อืมอุ้ยบ้านนี้มันเป็นแบบว่าน่ารักแล้วเสียงแมวจากไหนอีกแล้วอะเธอโอ้โหแล้วเขาก็หาน้องแมวเข้าได้จริงเหรอ
มีเหรอไม่มี มาคุยกับคนน่าจะคนสุดท้ายแล้วนะชื่อเอดิเลตสวัสดีค่ะ Oh, Uncle, this doesn't sound like you. Something's wrong. Oh, hello there. You're the new Hufflepuff, yes? I'm Adelaide. Pleasure to meet you. Nice to meet you too. Is everything all right? Oh, yes. I'm just a bit distracted. Letter from my uncle. So tell me, I've been hearing all sorts of rumors. Were you really nearly gobbled up by a dragon? จริงๆมันก็ใช่เนี่ยแต่จำได้ว่าศาสตราจารย์ฟิกบอกว่าโอ้ยโทษช่วงนี้เจ็บคอบ่อยศาสตราจารย์ฟิกบอกว่าห้ามพูดใช่ไหมเอาไงดีวะเงียบไว้ก่อนดีกว่ายังไม่สนิท If กั you น don't mind, I'd prefer to just forget about it. Oh dear, it must have been bad. I mean, of course it was. I know I would have been terrified. Sorry. Well, anyway, I imagine you have lots to do. I hope you have a wonderful first day. ครับผมลูกของคุณไม่เป็นอะไรใช่ Are ไหม you sure everything is all right with your uncle? Oh, yes, he travels for work, always busy. I'm sure he just wrote it in a rush. Nothing to worry about. อ่า Thank you, Adelaide. Be seeing you. Of course, and good luck. เราต้อง Is the new สน Hufflepuff ใจ out of bed เนื้อเรื่อง yet? เขาไหมหวา Professor Weasley's waiting for ไม่ them แน่ outside the ใจ common แฮะ room. อืมโอ้ศาสตราจารย์วิสซี่ครับปฏิ Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the ว year. ส OWLs. มันคืออะไรอ่ะ Owls. Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. โอ้โอเค What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. ขอบคุณครับผม จะตั้งใจ Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. โอเคครับ ไปไหนครับ ผมจะตั้งใจเรียนที่นี่อย่างดี This way. ครับผม The Mấy guide khơi will give you mà opportunities tùng to rồi ạ. practice your magic and educate yourself about wizarding lore. ห้องมันคือที่ไหน I certainly would have appreciated something like the field guide when I เอ้ย was a เอ้ย student. เมื่อกี้อะไรอ่ะ Using the guide Nó will mới also thắng mà tôi train kịp you to ổn. be alert to your surroundings. โอ้ Do keep Ê. up. มันคืออะไรวะเมื่อกี้เอฟเฟกต์ของบันไดเหรอ ไม่ดิแต่สีมันแปลกๆมันไม่น่าใช่ปะธีม Simply ตรงนี้มัน cast เป็น Revelio on it อ่า and we'll ใช้ see เรา what วิ the ดีโอ guide ตรง says. นี้ธีมของบ้านนี้มันเป็นเหลืองๆอะแต่เมื่อกี้มันเห็นแป๊บๆมันน่าจะเป็นสีแดงนี่ก็สีชมพูไงเนี่ยแค่เดี๋ยว Revelio. เราเวลิโอโอเคนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหนังสือแนะนำที่เราต้องเก็บนะตำราอาหารของเอลฟ์จำบ้างเอ๋ไม่แน่ใจแฮะเอลฟ์คือตัวไหนวะนี่นะฮะแล้วมันก็จะมาอยู่ในคอลเลคชันนี้เราต้องเก็บเพื่อเอาแฟชั่น ตอนนี้ยังไม่ได้เดี๋ยวเราไปไล่เก็บตามบ้าน Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and นก outside. ปรา of สาท the ด้วยเหร castle. อโหเดี๋ยวนะมันเยอะไป
เดี๋ยวต้องหาเวลามาเก็บอ่ะอันนี้อะไรอ่ะหมุนพัซเซิลแน่ๆเลยเนี่ย Good timing. Perfect opportunity to show you how to use blue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. อันนี้ก็จะเป็นจุดวาร์ปเทเลพอร์ตของเรา เดี๋ยวเราเทเลพอร์ตไปโถงกลางใช่ไหมไม่ใช่หรอ อ๋อเขาสอนอยู่โอเคนี่ไปโถงกลางกันเถอะ กดอะไรวะเปล่า And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. เย่You can get almost anywhere in the castle. โอเคขอบคุณที่เซฟให้ครับไม่มีคาถานี่ว่ะคาถายังไม่มา Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. โอเคค่ะ And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. อธิบายเกี่ยวกับคาถาได้ไหม Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. อันวิชา โอ้ยขอโทษทุกคนวิชาคาถามั้งที่ตอนนี้เราเรียนเอาไว้อยู่ไอ้ที่เก็บไอ้กระดาษที่บินเมื่อกี้อันนี้ป้องกันตัวจากศาสตร์มืดเนี่ยอันนี้เรายังไม่เคยเรียน Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Heckert in charge of our students' education in that regard. โอเคเดี๋ยวเราไปตอนนี้อันนี้คือห้องนี้คือหมู่ You บ้านนะ mentioned ให้ตัวละคร Hogsmeade, พูด Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. โอเค Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, เขาสอนแค่ Professor. 2 คา He's ถาเอง been ครับอาจารย์ terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. เราต้องโกหกอาจารย์ด้วยไหมอุ๊ยเอาไงดีวะ จะเป็นเด็กที่ไม่ดีหรือเป็นเด็กที่ดีดิมันมีผลอะไรต่อเกมไหมคราวที่แล้วเราตอบอะไรวะจำไม่ได้ โอเคไว้ใจอาจารย์ดีไหมหรือว่าไม่ดีเก็บเป็นความลับ2 คนเหรอแอบ We บอกเลย did ก็ได้ take วะ a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and I shouldn't say อย่าง more. น้อยอาจารย์ก็น่าไว้ใจ Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new 5th year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself.
Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. ก็แต่ศาสตราจารย์สอนวิชาอะไรล่ะครับเนี่ยแล้วศาสตราจารย์ติ๊กก็ด้วยเนี่ยสอนวิชาอะไรกันอยากรู้ก็ได้มีรอบมากคุยกับศาสตราจารย์ติ๊กก่อนนะ It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? เราต้องตีเนียนไว้ก่อน She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. เมื่อกี้ศาสตราจารย์ทำอะไรอะโอเคเราจะมาเรียน2วิชากันนะฮะก็จะมีวิชาอะไรบ้างป้องกันตัวจากศาสตร์มืดแล้วก็วิชาคาถานี่ได้เป็นนี่ไงเอ็กซิโอนี่ดึงกระดาษโซดิโซน่าจะออกโซป่ะไม่แน่ใจเดี๋ยวลองวิชานี้ดูว่าทำยังไงครับกดติดตามโอเค The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. การสอบเมื่อกี้มันคือก็น่าจะเป็นแบบเหมือนสอบราชการอะไรพวกนี้ปะไม่แน่ใจอ่ะโอเคเบล1อยู่กดเอ็มเพื่อโอเคจำได้แล้วเราต้องไปเรียนเวทมนต์ก่อนนะโอ้ขอโทษชนใครก็ไม่รู้มีอะไรเต็มไปหมดเลยไม่เคยมาโซนนี้เลยครับเพราะว่าเราต้องไปอีกเส้นหนึ่งนี่คืออะไรจับคนมาสายแต่เราไม่ได้มาสายนะ Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. ที่ตื่นเต้นมากตอนนี้เนี่ยทำเยอะเดี๋ยวไปเรียนวิชาคาถาก่อนนะเฮ้ยไม่ใช่ดิน้องกันตัวทางปากมือเสมียดยากเป็นการต่อสู้อย่างนี้ว่ะน่าจะได้แบบพวกเวทตลอด Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge.
ผมรู้สึกว่าศาสตราจารย์ตอน2-3นี่น่าจะ To the จะ wise, เด็ดอยู่พอ age ตัว matters น่าจะ very เก่งมาก little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! นอกคาถาร้อย A ตัว surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? โอ้ One thing I've learned as an น่าสนใจ unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. น่าสนใจนะฮะกับการเรียน มันจะใช้กับไอตัวใหญ่ๆนั่นได้ปะหรือว่าเราไม่เจอหรือเปล่าเขาเลยแบบเกี่ยวอะไรอย่างงี้ไปว่าเริ่มมันก่อนดีกว่าไปเฮ้ยขึ้นได้ Levioso. อืมเริ่มจากกาขนนกง่ายๆก่อน ต่อไปหัวมังกรใช่ไหมจาน Now,ได้แล้ว let's try ทำให้ something a little larger. มันใหญ่กว่านี้อู้โอ้มันมีหุ่นฝึกซ้อมเลยเหรอเอาเลื่อนโต๊ะกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ Let us begin with a basic cast. ต้องโจมตีธรรมดาก่อน See how the มัน dummy ไม่ deflected เข้า your จา cast? น This time, cast Levioso first, then the basic cast. โอเค Remember, ต้องไปก่อน a surprised opponent. Good. Now, Ooh. the basic. แล้วก็ตีได้เลย Done. เฮ้ยใช้ได้ Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll โอ start เค with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. โอเค ได้2เรียนใช่ไหมต้องเดี๋ยวเอ้ยชิบHow perceptive. Thanks. อุ้ยเอาอย่างนี้ก็ได้เอาไม่ต้องใช้ก็ได้ดิจ้า Must be your first. นี่ไงมันต้องอย่างนี้ Duel. If only all of ใช่ไหม the students would แล้ว have ทำไงต่อมันคูลดาวน์ Watch your opponent for signs to attack or defend yourself. แล้วใช้เวทครั้งเดียวเองฮัลโหล Not ดิ bad for a beginner. You give as good as you get. เขาไม่ได้อะไรกับเราใช่ไหม ไม่ได้ใช้ I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Hufflepuff. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. มาถึงก็มีการบ้าน That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. ออกก็ขึ้นได้เหมือนเดิมใช่ไหมสวัสดีครับ You dueled Sebastian. He's strong competition. Well done. จริงดิในแพ้คาถาง่ายๆเนี่ยนะ อุ้ยเดี๋ยวนะมันมีคะแนนอะไรนี่ด้วยเดี๋ยวก่อนมันมีคะแนนเกี่ยวกับบ้านด้วยฮะต้องเก็บคะแนนใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเป็นเด็กดีเก็บคะแนนให้คุยกับเซบาสเตียนใช่ไหมโอเคเซบาสเตียน I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel.
ประลองครั้งแรกก็ประลองกับอีกพวกอัศวินพวกนั้นนะครับ อันนี้นับไหมครับ คือมันผมฝึกจากการต่อสู้จริงเลยอะผมไม่ได้ฝึกจากการต่อสู้พวกนี้ก่อนนะเคยใช้เรื่องสิทธิ์เคยซื้อโอเคตอบความเป็นจริง I've แล้ว dueled enough. Consider yourself lucky I held back. โอ้โห Fair enough. ขิงไว้ด้วย You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. องค์กรอะไรวะประลองรับเหรอน่าสงสัยอะ น่าสงสัยอะ Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till มัน next จะไม่ time. มีใครรู้จริงๆใช่ไหมเนี่ย ไอ้ประลองของเองเนี่ยถามจริงมันต้องมีนักเรียนหลุดมาบ้างเลยนะวิ่งเวล2แล้วทุกคน แต่เวลค่ะเวลในเกมนี้มันไม่ค่อยมันไม่มีผลอะไรเลยปะวะเพราะเป็นคาถาก็หยุดได้ง่ายเวทไม่น่าไม่ใช่เวลไม่น่าจะมีผลโอเคไปเรียนวิชาคาถากันไม่ชอบเลยอันนี้ต้องมีแล้วอันนี้ต้องมีแล้ว Some of อ๋อ us ขอ don't โทษครับ necessarily. โอเคเรามาเรียนวิชาคาถาโอเคเริ่มเรียนครับทุกคน Here, behind you. There is an open seat here. สวัสดีค่ะนัท Thank you. ตี้ Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? สวัสดีครับ โปรเฟสเซอร์ Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. โอเค มาพร้อมแล้วยังไม่ได้เรียนคาถาเลยเดี๋ยวโอเคนี่ไงมาแล้วอาคิโอไปนี้เราก็จะไปเก็บหนังสือไอ้ตรงโถงได้แหละป้าอย่าเพิ่งตามเกือบไม่ทันแล้วนะ Akio, ชื่อ that is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. อย่าพูดอย่างนั้นเลยกัน You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air.
After me. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So แล้วเรา why ขึ้น don't ไป we อยู่ have ข้า our งบน newest ทำไม student start us off? โอ้ยเนาะโอ้ยแล้วอันนี้ Simply อย่างยาก cast เลยเหรอ Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this สำหรับ like เราไม่ยากมาก Godstones, แล้วไม่มี if ใคร you อยู่ will. ข้างหลัง But เราเลย instead of ออก throwing คน the ข้าง marbles out, you are summoning them toward you. โอเคไว้ตรงนี้มันยังง่ายอยู่ไงหลังจากนั้นอาจารย์หลังจากนั้น Excellent control โอ there. เคเกือบตกเลยนั่นน่ะ Very good. ไอ้ตรงเนี้ยมันยังง่ายอาจารย์หลังจากเนี้ยไม่ง่าย Very good. Points to Hufflepuff. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. เอาไปตีเอาเลย Let us read it. มันต้องเป็นคะแนนของใครบ้านด้วยใช่ไหมเราควรจะเอาให้คะแนนเยอะๆไปก่อนหรือเปล่า That is how it's done. เฮ้ยหยุด That's it. นี่เกือบหล่นนะ There we go. โอเค ถ้าจำไม่ผิดถ้าแบบบอลเราหล่นไปเนี่ยก็คือแบบคะแนนก็หายด้วยนะน่ะโอ้ยหายเลยโอ้ถ้าเนตตี้ชนเนี่ยจบเลยนะโอเคเนตตี้ไม่ชนโอ้โหแล้วเอาไงดีวะมันตึงจังวะการแข่งประจำบ้านนี่มันอย่างตึงเลยแค่นี้ก็ได้วะเนี่ย Excellent control there. โอเคเย่ชนะจบเถอะ Let us make this a bit more interesting, shall we? I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Watch this. ทำไมเขาดูนุ่มนวลแบบอย่างสบายทำไม That is how เรา it's done. ไม่เห็นรู้สึกอย่างนั้นเลย เฮ้ยชนชิบหายแล้วเราให้เขาได้คะแนนเพิ่มขึ้นด้วย Very good. ปาก Let us read it. ช่วยชนให้มันขึ้นไปอีกได้ไหมอะไม่ได้ด้วยอะโอ้ยโอเคตรงนี้ยังง่ายหน่อย Quite impressive. 80แล้วอันนึงต้องเดี๋ยวจะเอาคะแนนนำยังไงวะน่ะเฮ้ยขอบคุณกล่องเลยอย่างเงี้ยเราต้องอยู่ขอบประมาณนี้นะเดี๋ยวนะให้กล่องมันไปกันมาถึงเบรกโอเค That's it.
อ่าเย้เป็นการช Very นะครั้ง good, แรก both of you. Well done. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me เพราะ weeks ผม to เคยเล่น become มาแล้วอีกรอบหนึง proficient ไง with ครับ Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. คุยเราต้อง That's เป็น good เพื่ to อน hear. กันใช่ It's ต้ a อง lot ส to นิทกัน take in เข้า all ไว้ at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. มันมีหลายโรงเรียนนอกจากฮอกวอตส์ด้วยเนาะน่าจะแบบแต่ละแบบทวีปอะไรอย่างงี้ได้ปะทวีปละโรงเรียนอะไรอย่างงี้ Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never Oh, seemed they're Hogwarts, yeah. intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. สภาพว่าแบบว่าสมมติว่าเราต้องแบบเริ่มด้วยลงไปโรงเรียนนั้นอะไม่ใช่ฮอกวอตส์อะ ลงทับแน่ Is Wagadu a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. มันต้องแบบอย่างไรวะเราไม่น่าจะได้ไปแน่ๆใช่ไหมแบบน่าสนใจถ้าลองแบบไปที่อื่นที่ไม่ใช่ฮอกวอตส์แต่แฟนฮอกวอตส์เขาอาจจะแบบไม่ถูกใจหรือเปล่า This may ไม่ seem แน่ an ใจ odd อะ question, แต่ but ก็อยาก is ให้แบบ magic ว่า the ข same ยา there ย as it is here? Mostly, yes. โรงเรียน But I นี้ did บ้าง have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. อ้าวทุกคนไม่ได้อ๋อไม่จำเป็นเหรอเราก็ต้องไล่เบสแบบอ๋อถึงว่าไอ้พวกอะไรนะก๊อบบินมันไม่ใช้ไม้กันแล้วเราใช้ไม้ทำไมไม่อันนี้ก็ไม่ทางเขาไม่เอาน่าทึ่ You ง can มาก cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. มันเท่ใช่ไหมในความเท่ไว้ก่อน It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. ครับผมบ๊ายบายครับ Of course, you can use Accio on humans, if you're so inclined. You'd Oh, be wow, using it yeah, on with clothing, to be precise, Sebastian. You know it won't Cooking, work. A yeah. word, if you would. คุยกัน You ภาษา wanted ด้าน to ก่อนนะ speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. การบ้านอะไรอีกอาจารย์แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วยังมีคนตั้งใจเรียนอยู่แฮะไม่คุยได้ด้วยอ่ะ Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit mad. สไตล์เขาเนี่ยแต่เธอไปได้แล้วหมดเวลาแล้ว Hello there. You're the new Oh. student, aren't you? สวัสดีครับ Hello. You wanted to speak to me?
Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. ขอบ I've คุณ been ที่ชมนะ fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. ถ้าเราเรียนบ้านน้ำเงินเนี่ยเราได้เจอกับคนนี้เป็นเพื่อนกับสแมนธาแล้วทรงผมตรงเดียวกันเลยป่ะนะเมื่อกี้โอเคสำหรับวันนี้ก็จบไปกับวิชาคาถานะฮะนี่ได้เรียนวิชาเต็มที่เลย2คาถาเต็มๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย